Kristu taq pø̄ we nvmchv̀ng rì, nøngmaq yv́ng nø̀mnvng wa we rì vl we rvtø̀ taq, vnvm vchvng rì vl we rvtø̀ taq, angrì angrvp rì nvng nøngmaq vhǿm we rvtø̀ taq, tiqdø dø shvbō yv́ng v́mpà v́m we tvrà rì v̄le, wa mvkaq nøngmaq shá lúnshìe. Nøngmaq ó nø̀mnvng rì nvng, nøngmaq nvng sháshì we angrì angrvp rì nvng, nøngmaq tiqdø shvbō yv́ng v́mpà v́m we taqkèní, nøngmaq nø dvbù we, byo we tvrà rì gø lúnshìe, wa kaq gø nøngmaq shá lúnshìe. Vdè nvng màrá màrá we mèpvng, vrá mvrá we rvtø̀ taq nøngmaq tiqdø wa v́mpà v́m we tvrà gø téwa, byo we tvrà rì gø íe, wa mvkaq nøngmaq shá lúnshìe. Wervt nø shvbóy tiqyv́ng nøngmaq tiqdø v́mpà v́m we tvrà nø, gvray mv́ldvm gø, vsvng mv́ldvm gø, shvla we, mòngzø̀l vl we tvrà tiqmé íe, wa kaq nøngmaq shá lúnshìe. Híní nø dvni rø du we gvray dvbù mòngkà Luka lèga 11 tut 37 cì kèní 41 cì yv́ng gø, Yesu nvng Fariserì tiqdø v́mpà v́mshìe, wa mvkaq yv́ng mòngkà yv́ng tá lúnshì we tvrà íe. Wedø v́mpà v́m we rvtø̀ tvrà yv́ng Yesuí kadø shø̀n ma wa nø, ang kà shø̀n dvngí Fariserì tiq pèí ang nvng shvrkung v́mpà v́mlv́m Yesu svng goò we, wekvt ang góngv́m mì nø v́mpà v́mlv́m nv́m rúnge, v́mpà v́mlv́m vzv̀ng Yesu nø vtúng vl dø wul mvshiqsaq we svng Fariserìí yv̀ng bǿà kvt ang dáe. Wekvt ang kàngpèí ang svng vl we nø, akvt Fariserì namaq nø kwin nvng banrì vtv́nglvp wa èzv́lnøng we, namaq vdùngrv́m nø tø̄nlv́m nøt nvng mvgvm màshvla we dvchøng èzv́ngnønge. Mèzøtnøng rì namaqé, vtv́nglvp manpèí nø vdùngrv́m gø mánø we mèí ma. Iwe dvsházà gønpaq zílv́m rì nø vdùngrv́m vl rì mv̀ng èzínøng. Wekvt mv̀ng nø ku namaq dvpvt í dv́ngte mvnshø we í longe, wa nø Yesuí sø nø mòngkà kaq nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Fariserì nø vdùngrv́m svng angmaqí nø téwa dvcv̀n dvshélv́m pvt yà ngò tvrà mvdv̀m vtv́nglvp svng mvgv̀nglvp svng shànshér we tvrà kaq angmaqí nø téwa vpø̄ tvrà v̄le. Wedø Yesu nvng Fariserì vrá mvrà vdá rì nvng vrá wedø v́mpà v́m we tvrà nø Yesu nø angmaq nvng vrá mvrá dvpvt nvng angmaq nvng tiqdø gvrayó byo we mòngzø̀l kaq lúnlv́m dvpvt angmaq kaq mvrà chutlv́m dvpvt angmaq kaq téwa dvshá mvré dvsházā we nøt angmaq kaq zílv́m dvpvt Yesu nø angmaq nvng tiqdø wedø v́m we tvrà íe. Wedø v́mpà v́m we kaq Fariserì nø angmaq nø vdùngrv́m svng vdùngrv́m dvpvt pvlacè dvpvt wedø vpǿ we tvrà mòngzø̀l rì kaq mvyá ngò nø mvgv̀nglvp vtv́nglvp svng shànshér we tvrà kaq wul cv́nshì we tvrà rì wedø í we túng laqyà rì kaq wa angmaqí nø vpø̄ò nø v́mpà v́me, mvrà vdá we nvng gvray tiqdø v́mpà v́me wa mé kaq gvyaq dvzá rò màpø̄ dø wá dvzá rò tvrà gø Fariserì nø wedø dvdá mò wa kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Fariserì nø angmaq nøt nvrø̀m yv́ng nø kadvgvp ínìgø mvré cà we nøt rì dvrá we nøt rì angmaq yv́ng màvl nø vtv́nglvp yv́ng angmaq dvzaqshì we tvrà kaq wa nvmbat tiq wàò tvrà kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Yesu nvng tiqrá nøngmaq v́mpà v́mí, Yesu nvng vrá nøngmaq cúnshì wa we tvrà nø shvngbe nø pvlacè nvng vdùngrvp nøt nvrø̀m shànshélv́m gvray mòngzø̀l lúnlv́m gvrayó chutchv́ng we mòngzø̀l lúnlv́m dvpvt mv̀ng íe wa mé kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Vtv́nglvp svng vnvp wedø nøngmaq vtv́nglvp vnvp we yv́ng nøngmaq dvzaqshì dø tiqdvchá nøt nvrø̀m pvlacè vdùngrv́m vnvp we yv́ng gø téwa dvzaqshì tvrà nø gvray mv́ldv̀m téwa vpø̄e wa mé kaq nøngmaq yamukà taqkèní dvdvm lúnshà íe. Shvngbe kaq oqà.